Kuberatma Jovata Murchaiva Yadva Tvaya Mochi To Bhakti Bhajokrito Cha Tata Prema Bhakti Swa Kame Prayacha Namo Shegra Homesti Damodareha Namaste stu damnestu laditi damne Tubadi yoda layata vishvashadamne Namoradi kayaitva diya priyaya Namo nanta diraya devaya tobhya Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jaya Nada. Jaya Prabhupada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  Hare Krishna Guru Maharaj. Blessings. Do you go to the translation of that song? Not yet, Guru Maharaj, not yet. I just chanted Dhammarashtaka. Today, chapter 26 and the text 2. Are you going to read the translation of the Damodar? Oh, no, not yet. I'm sorry. Do you normally do that? Yes, we do. We do. I just do slip your mind today.ダムダラシタカの訳を読みます。至福に満ちた知識という永遠の姿を持ち、きらめき揺れるイヤリングをつけた最高支配者。悟空らに現れ、ゴピーたちが物置に吊るしていたバターを盗み、すぐに母ヤシュダを怖がって逃げたけれども、最後には捕まえられた。その最高種シュリーダ・アマダラに私は謙遜の礼を捧げます。お母さんの仕置きの棒を見て主は泣き、そのレンゲの手で何度も何度も目をこすった。
その目を恐るおののき、息遣いを荒く、母ヤショダはそんな主のお腹を縛った。怖がっている主の首にかかっている真珠のネックレスは揺れた。自分の献身者の愛に縛られた最高種、シュリー・ダーモダラに私は謙遜の礼を捧げます。シュクリシュナの幼少時代の気高い娯楽は、ゴクーラの人々を広闊な海に沈めた。バイクンタンにいるナーライニャンという主の威厳ある様相だけに魅了されている献身者に、主は言う。私は純粋な愛情奉仕に征服され圧倒されると。最高種シュリー・ダーモダラに私は何度も何度も敬意を表します。お主よ、たとえあなたはあらゆる恩恵を与えることができても、私はあなたから解放を授かりたいとも思いません。バイクンタでの永遠の命や、その他のどんな恩恵であろうと欲しいとは思いません。私のただ一つの祈りは、心の中であなたの子供の頃の娯楽をいつも覚えていられることです。お主よ、私はあなたのパラマートマンの様子を知りたいとも思いません。私はただひたすらあなたの子供の頃の娯楽が心の中でいつまでも浮かんでいることを望みます。お主よ、カールした髪に覆われたあなたの黒っぽいレンゲのお顔の頬は、母ヤシュダのキスでビンバフルーツのように赤くなりました。私にはこれ以上、そのお顔の例えようがありません。何百もの富も、私には何の価値もありません。私の心の中にこの視野がいつもとどまっていますように。お無限なるビシュヌ、お主人、お主よ、どうか私に慈悲深くあってください。私は悲しみの海に溺れ、死んだも同然のようになっています。どうか慈悲の雨を私の海に降らせてください。あなたの感動のような視野で私を高め、お守りください。お主、ダーモダラよ。母ヤシュダは小さなあなたを牛を引く紐で臼に縛りました。そしてあなたは木になって立ち続けるよう呪われたクベラの子、マニーグリーバーとナラクベラを救いました。そして彼らを献身者とされました。どうか私にも同じようにしてください。私はあなたの好機の中での解放も望みません。お主よ、全宇宙はあなたのお腹から誕生した主ブランマンによって作られました。そしてそのあなたのお腹が母ヤショダによって紐で縛られました。その紐に私は尊敬の礼を表します。私はあなたの最も愛しい方、シュリーマテ・ラーダラーニーとあなたの無限の娯楽に尊敬の礼を捧げます。Okay. はい。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. ナモバガバテバステバヤ。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. テバステバヤ。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. テバステバヤ。What are the verses again? Is it 2 and 4? Yeah, 26 and then 2, if you like, 2 to 4. Okay, I have. 10巻26章の2節からです。Balakasya バラカシャー、Yad ヤッ Etani タニ、Karmani アルパニ、At Yad Bhutani アドブータニ、Vai バイ、Katam タArhati テ、Aso アソ、Janma アマ、Grameshu メシュ、Atma Juguptam ジュプシタン、Balakasya Yadetani バラヤシャヤレタニ、Karmanyat Yad Bhutani Vai バニャテアドブタニバイ、Katam Arhat Yaso Janma タマルハテアサウジャンマ、Gramyesh Vatma Jugupsitam. エシュバトマジュプシタン。Okay, others? どうぞ皆さん唱えてください。私行きます。バラカシャヤデタニ、パラカシャヤテタニ、カ
カルマーニャテッブターニバイ。カルマニアティアドブタニバイ。カタマルハティアサウジャンマー。パタンアッタハティアソジャンマー。プラミエシュバトマジュグプシタン。プラミアシュブアトマジュグプシタン。どうぞ。はい。バラシャエヤエタニバーラカシャヤデータニ。カルマニャアドブタニニバイ。カルマーニャテッブターニバイ。カタンアティアソジャンマー。カタマルハティアサウジャンマー。プラミエシュアトマジュグプシタン。プラミエシュバトマジュグプシタン。どうぞ他の方も練習になります。ただ楽しくても。いかがですか？ How about the others? Okay. Balakacha バルカシャ、of the boy. その少年の、Yat や、ヤッ because なので、Etani ターに、タン。these これらの Karmani カルマーニ、カルマニ。activities 活動、Ati Adbhutani アティアアブ、ティアドブタニ。most amazing 最も驚くべき。why はい、はい。certainly 確かに、Katam タン、パン。how いかに、Arhati アルファティ、カマハティ。should deserve ふさわしいはずである。also そう、アス。he 主、Janma 山、ジャマ。birth 誕生、Gramesu プラプラメ、メシュ。among worldly men 世間の男性たちの間で、Atma アートマン、アートマ。for himself 主ご自身のために、Jugupsitam ウプシタン、ヤブシタ。contemptible卑劣な、translation The cowherd men said, since this boy performed such extraordinary activities, how could he warrant a birth among worldly men like us? A birth for him would seem contemptible. 翻訳です。牛飼いたちは言った。この少年はこれほど並外れた行為を繰り広げているのに、どうやって私たちのような世俗的な人間の間に誕生などできるだろうか。彼にとってそのような誕生は軽蔑に値するというのに。Purport. An ordinary living being cannot avoid unpleasant circumstances, but the Supreme Controller can always make perfect arrangements for his pleasure. 解説です。一般の生命体は不快な状況を避けることはできませんが、思考の支配者はご自身の喜びのために常に完璧な手配をすることができます。And next verse, well, I'll just read. Yat sapta hayanobala karinai kena lilaya katam bibrad giribaram pushkaram gajarad iva. How could this 7-year-old boy playfully lift up the great hill Govardhan with one hand, just like a mighty elephant picks up a lotus flower? 第3節の翻訳です。力持ちの象が蓮の花を持ち上げるかのように、どうやってこの7歳の少年がふざけてゴーバルダの大きな丘を持ち上げることなどできるだろ Good question.
Kokena militaksena putanaya mahosasa pita stana sahapranai kalenai bayastano. As a mere infant who had hardly yet opened his eyes, he drank the breast milk of the powerful demon Putana, and then sucked out her very life air as well, just as the force of time sucks out the youth of one's body. 第4節の翻訳です。まだしっかりと目が開いていない幼児の時に、彼はプータナーという強力な悪魔の母乳を飲み、時間という力が人の体の若さを吸い取るのと同じように、彼女の生気そのものを吸い取ってしまった。Purport. The word vaya in this verse indicates youth or lifespan in general. With the irresistible power, time takes away our life, and that time is actually Lord Krishna himself. Thus, in the case of the powerful witch, Putana, Lord Krishna accelerated the time process and within an instant withdrew the duration of her life. Here the coward men mean to say, how could a mere infant who could barely open his eyes so easily kill the very powerful demoness? 解説です。この説で使われているバヤハという言葉は、若さ、あるいは一般的な寿命を指しています。時間は抵抗しがたい勢力で私たちの命を奪いますが、その時間こそが主クリシュナご自身なのです。つまり、強力な魔女プータナの場合、主クリシュナは時間の経過を加速して彼女の寿命を奪いました。まだ目もしっかり開いていないようなただの幼児が非常に強力な悪魔を簡単に殺すことなどできるだろうかと牛飼いたちは言いたかったのです。Om Ganatamirandasya Gananjana Shalakaya Chakshur Militanyena Tasmai Shigrave Namaha Sri Chaitanya Manobistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shiguru Shiyuta Padakamalam Shigurun Vaishnavamscha Cha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sabadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamini Tinamane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharni Namaste Sunivadi Paschata Desatarna Vansha Kalpachubhischa Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavnevyo Vaishnavebhyo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Navara Tushe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagat Pate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Yeah, so welcome. Another good morning. おはようございます。皆様ようこそ。Of course, these things they're talking about, no, even a most powerful adult person couldn't do these things that Krishna did as a child and a baby. で、大人でさえも、こんなことができないのに、こんなクリシュナの小さな子はどうしてできるのかと。So it's part of Krishna's trick that the atheist can think, well, nobody could do that, and these are just stories. で、これはクリシュナのトリックです。で、無神論者たちはこのことが理解できません。But the devotees, actually that's, Prabhupada said that's the difference between the demon and the devotee. The devotees believe these things.
で、ここ、シュアパパでおっしゃっていますけど、ここがディボーティー、献身者と悪質な人々の違いだと。悪質な人々はこれを理解できない。The demons won't believe it. で、献身者はできるけど、ディボーティーは悪質な人はできない。理解できない。Like there's one place where Kamsa is asking Akrura, how can you believe that this Krishna is God? You know, just because he lifted a little stone up, you know, a little, and how can you think he's a God, you know, because the demons want to be the Supreme Lord. They want the highest position. で、カムサがアクルーラに行ったことがあります。どうしてそんなのクリシュナがやったと、このクリシュナの神だと信じることができるんだと。もっといっぱい。You don't want to think about Krishna because then there's no way that anybody can compete with Krishna. で、クリシュナをやっつける人がいません。But the real thing about Krishna that is the difference that we have in Gaudiya and is the loving exchanges of Krishna and his devotees, the personalism, and that someone can be Krishna's father or Krishna's friend or Krishna's lover. けれども、この本当のところは、この、違いです。誰かがそのクリシュナのお父さんになる、ものもいたり、友人になるものもいたり、恋人になるものもいたり。ゴーディアは、これを理解しています。There are many people, they have, you know, they have great faith and they believe, but mostly they think about the power of God, you know, and to protect me. で、たくさん人がこれを知っています。とても有名です。でも、ほとんどの人は、その力をくださいと、守ってくださいというふうに祈ります。And that's definitely, you know, one of Krishna's energies, but that for the real devotee, Vaishnava, that's not what they really think about. They think about Krishna's loving exchanges, like this Dhammadarastakam. はい。で、もちろん、もうそのすごい力があるとか、そういうことはもちろんクリシュナのエネルギーなんですけれども、献身者はそんなものよりも、もっと愛の交換というものをクリシュナに求めます。ちょうどダムダラシタカで歌っていた内容のように。So here's Krishna who already killed Putana and Trinavarta and Shakatasura, and he's afraid of his mother's little stick that she might hit him. で、クリシュナは、そうやってトリナバードもやっつけたり、プータナやっつけたり、いろんなもの役もやっつけましたけれども、でもそのクリシュナがお母さんのお仕置きの棒を怖がっている。That's his loving exchange. That's his power. これがクリシュナの望んでいる愛の交換です。And so, and this Leela, when Mother Yasoda was trying to tie up Krishna, and the rope was always too short, so many of the other ladies were watching and they were being entertained like anything. で、母ヤショダがそのクリシュナを紐でつないで棒で追っかけっている。で、クリシュナは怖がっている。それをたくさんのゴピーたちも見ています。So here they're finally, you know, starting to think, yeah, this Krishna, you know, before they were always just thinking somehow or the Vishnu protected him. で、今まではそのビシュヌがきっと、クリシュナを守ってくれたんだろうというふうにみんな思っていましたけれども、ついに、クリシュナが神だと。And now they're starting to think that he's something special. He's not ordinary. このクリシュナっていうのはちょっと普通じゃないなと。すごく特別な方なんだということが分かってきました。And everything about Krishna is, you know, personal. で、クリシュナに関することっていうのはすべて、パーソナルなことです。That they say when the milk, you know, that Mother Yasoda put Krishna down, that's why he was mad, because the milk was boiling over. The milk was personal, calling, please come, you know, don't let me burn up. で、そのパーソナルと人格があるということですけれども、クリシュナに関することはすべて人格がある。例えば、母ヤシュラは
左に乗せたクリシュナを下ろしたのはミルクが吹きこぼれるから。それでびっくりして下ろした。でもそのミルク自体にも人格があります。This is something I just learned a couple of years ago, but this incident of Mother Yasoda tying Krishna up that was on the Diwali day. デュワリで。Yeah, Diwali, the Hindus. Yes. で、2、3年前に私もこれ分かったことなんですけれども、その母、ヤシロが紐で縛ったのはディワリの日だったと。Actually, that's in the Krishna book, but so they were getting ready for the Diwali festival. So all the maidservants in Mother Yasoda's house, they were all busy decorating, getting everything ready. So she was cooking the milk herself. Besides that, this is very special milk from her very special cow that Krishna especially liked the milk of that cow. So she wanted to make sure that it didn't boil over and she could make yogurt or make something for Krishna with it. で、その日は、そのクリシュナブックによれば、8月かな。クリシュナブックに書いてあるんですが、ディワリの時期だったの。だからもうそのディワリのお祭りのことでみんながすごく忙しかった。でそれでこの母ヤシュダが似ていたそのミルクというのは特別な牛から出した特別なミルクである。だから絶対にそのミルクを吹きこぼしたくなかった。そのように書かれています。So Krishna made all these arrangements so we could have this Leela. で、そういうアレンジ、配慮もすべてクリシュナがなさっているわけです。クリシュナがなさったリーラです。So even the rope that Mother Yasoda was trying to use to tie up Krishna, また、ヤショダがそのクリシュナを縛ろうとした紐、その紐もやはり人格があります。And yesterday I just noticed that one sloka, the damo, the rope is mentioned 3 times. で、なんか気がついたんですけど、この白川の中で、ダモっていうのが3回出てくる。I'm offering obeisance to this rope, そのロープに尊敬の礼を捧げますと言っています。and to the belly, to, everything. クリシュナに関することすべてに人格がある。So that's, something to think about. But so we're hopefully remembering this pastime more and more and thinking about the love of Mother Yasoda. はい。で、ですから私たちはもっともっとそのクリシュナのリーダー、パスタイム、遊戯というものをもっともっと考える、思えるべきで、そして母ヤシュラの愛というものも考えてみるべきです。Many of you have experienced motherly love. It's a very, very intense thing. The mother is just totally absorbed in the baby. And if the baby is in trouble or sick, the mother will go without sleep and food and everything to take care of the child. で、大体お母さんというものは子供にどれぐらいの強い愛情を持っているかというのを皆さん経験があると思います。子供を寝かせたり食べさせたり、常に、お母さんはすごい、インテンスで子供を守っています。So we want to think about that and develop that kind of love. ですから、そのお母さんの愛のようなその愛をもっと培うことを考えるべきです。So Krishna had, like when Krishna goes around stealing butter, it's, in one sense, the other ladies would complain, but actually they would loved it. で、クリシュナはバターをあちこち盗むわけですけど、それで女性たちが文句を言う。しかし実際にその女性たちはクリシュナのことをすごく愛しているんです。When they would go to Mother Yasoda to complain about Krishna stealing the butter, they were actually in ecstasy to be able to talk about Krishna. で、その女性たちがお母さん、母やシュラのところに行って、あなたの子供がバター盗んで困ると文句を言うんですけれども、でもその彼女たちはすごくもう恍惚な思いでそう言っていました。So we're having class, but we want to come to the Nityam Bhagavad to say, we want to talk about Krishna all the time. で、ニッチャンバーガーダセーバー、いつもクリシュナのことを語っている、そういう状態になりたいです。Because when we talk about Krishna, then we get purified
But we like to talk about other people. We like to talk about something that I don't like this one, I don't like that one. You know, and actually then we're just criticizing Krishna. ですから、そうやってクリシュナの栄光をたたえて浄化されたいです。けれど私たちは常にもあの人が嫌だ、この人が悪いというふうに人の批判ばっかりして、そういうことに、口を使っています。けれど本当はクリシュナのことを話して浄化したい、されたいです。We want competition, but transcendental competition. まあ、私たちは競争もしますけど、その競争というのは超越的な競争であるべきです。In ordinary competition, we see someone doing better than us and we think, oh, they're cheating, or why are they getting the favor? Why not me? And how can I find something wrong with that person to show that they're not really good? で、私たちの持っている競争というのは、なんであの人ばっかりいい風になるんだと、であの人、その人の悪いところばっかり見つけて、その人よりも自分の方がいいということを強調したくって、そういう競争をしています。But the right consciousness is to think, this person is serving Krishna so nicely. He can distribute more books or he can do yoga nicely. And he's showing me that I could do that also if I would just practice or if I would surrender. でも本当の競争というのは、あの人は本当にたくさん本を配っているな、あの人は素晴らしいヤギをしているなと。で、どうやったら私もそれができるかなというふうに考える。それが超越的な競争。Because everyone can please Krishna, even the calf who just licks Krishna's foot. Krishna loves that calf, the same as, everyone, all the other devotees. で、私たちはクリシュナを喜ばせようとすべきです。子牛もクリシュナを喜ばせます。クリシュナは子牛のことが大好きです。I think I didn't read the purport for this form, but あ、the word Vaya in this verse indicates youth or the lifespan in general. With irresistible power, time takes away our life, and that time is actually Krishna himself. Thus, in the case of the powerful witch Putana, Krishna accelerates. Oh, we read that. So that Krishna says, time I am. So time is marching on. We can't stop it. で、この解説はまだ読んでませんでした。Can I read the purport? この説で使われているバヤハという言葉は若さ、あるいは一般的な寿命を指しています。時間は抵抗しがたい勢力で私たちの命を奪いますが、その時間こそがクリシュナご自身なのです。つまり、強力 Somehow or な other, Krishna has put us in certain situations where, with certain people, this is Krishna's arrangement to で purify us. クリシュナがそのある特定の人をある特定の状況にすると。それはクリシュナのアレンジなんです。When we all unite together, then we can do wonderful things. 私たちを浄化するためのアレンジです。そして私たちが一緒にそれで働けば、なんだっけ。I saw one little thing that showed that it was on a subway somewhere. It wasn't Japan, but somewhere. On で、the Shikatsu or the train. いや、地下鉄での中だったと思うんですけど、なんでしょう。なんかを見た。And somebody, I guess they got their foot stuck between the platform and the train. Excuse me, what? Somebody was getting off the train and their foot went down, オッケー、オッケー。誰かがその地下鉄からドア開いて、そのホームに降りようとしたんですけど、その足が下にはまってしまった。I remember Jagat Vera, that happened with his daughter one time, with あ Vrinda. ジャガベルさんたちの娘さんがそうなったことがあるようです。Anyway, in this case, the platform was very crowded. Very proud? So many people were on the platform. はい。で、プラットフォームにはもう人がいっぱいですね、地下鉄。So everybody got together and they pushed on the train and tilted it over so that this うん。 person could. で、そのホームに降りようとした人が、No one person except Krishna could do that, but hundreds of people working together, they could do that.
そして、もうそしたらそのホームにいっぱいした人がみんなで列車を押して、なんとか列車を隙間を開けてその助けようとした。で、普通そういうことは人はしないんですけれども、いざとなった時にはみんなで、こんなことできることはないんですけども、何百人の人がみんなで列車を押した。Well, it's like pulling a Rathiatra cart. Now we don't have one, but a big Rathiatra cart, they're very heavy. で、例えば、ラテアトラの出汁ですけれども、あの出汁は非常に重いです。But when so many devotees are pulling, it's very easy. Everybody just pulls a little bit けれど in も、the same direction, and the cart moves very nicely. すっごい重い出汁をみんなが何百人かで引っ張ると、そうすると出汁はスルスルっと浮くわけです。Even little children, and everybody's thinking, I'm pulling the cart. どうしても引いてた子供だって、もう僕が出汁を引っ張ってんだという気持ちになります。And everybody's happy. そしてみんなが幸せになります。So we can move ahead when everybody works together and everybody sees that everyone else is valuable. ですから、みんなで前に進むと。みんなが必要なんです。Not that I have to be in charge and anyone who doesn't love me has to go somewhere else. で、We need everybody. 私が中心になって引っ張っていかなきゃいけない。そう思うべきでもなく、また、何の人が私のことを嫌いだってもうこんなとこにいないでおこうと。そう思うべきでもありません。We need to be united 一 and 緒 see に the good in them. 協力すべきです。一つになるべきです。Ali wants to, he creates quarrel, conflict. That's his. パリというのは闘争を生み出したいと思っている。Then when we're conflicting with each other, then we don't work together. We complain on. 私たちはそのぶつかり合っているので、お互いに文句を言い合って協力はできません。So we need to be together, ですから、pushing, pulling, そして一緒になって押したり、一緒になって back, pulling the devotees, all the devotees forward. みんなの献身者、みんなで集まって前に進むべきです。Krishna's time and time, クリシュナは時です。時 Krishna 間 says, I am time. He's come to engage everyone, and everything is destroyed in due course of time. で、クリシュナは私は時間であるとおっしゃっています。So we might have had experience, if someone dies, then we think, oh no, I just had a big argument with them. I never apologized. 皆さん経験があると思いますけど、誰かが他界すると死ぬと、そうすると、あの人とすごい口論してしまった、あの人に悪いことしたって、ごめんなさいねって、死んでから謝る。So we can think like that. We meet everyone working together, we can conquer the whole Japan. みんなで集まって、みんなで協力してやっていったら、本当に日本全体を統括することもできます。We have a big festival. One person can't do everything. で、大きなフェスティバルをしても、一人では何もできません。You need cooks, you need someone to go shopping, you need someone to cook, someone to make sure you have this and that. Everything is so many different. You need the more people, the better. お料理する人も必要ですし、買い物しに行く人も必要ですし、うまく物事を運んでいるか全体を捉えて見ている人も必要ですし、もうたくさんの人の協力が必要です。So the Kirtan Mela, everybody looks so happy. ですから、キルタメールでは本当にみんなが幸せそうです。They took some picture of everybody, and everybody's so happy because they've been all working together, chanting Hare Krishna. で、写真をたくさん送ってもらいましたけれども、やはりそれはみんながとっても幸せそうに見える。それはみんなが協力しているからです。The more we have in the Kirtan, of course, it's more, chanting by myself is also nice, but sometimes that's not so easy to continue. But で、一人 we で唱えてもチャンティングはいい。can 20, 100, 500, 1,000 is better and better.
けれども、人が多く集まれば集まるほど素敵です。もう300人、500人、たくさん集まったらすごく素敵になります。For everything we do, it's just more nice. なんであれ、みんなでするともっと素敵になります。So let's try to rise above our, false egos ですから、偽の自我を乗り越えましょう。see things the way Krishna sees it. クリシュナが見るような方向に私たちも見ましょ And we're the spiritual master. And the spiritual master, he likes all of us to do it. う。で、精神指導者のことを考えて、精神指導者はみんながそうやって協力することを望んでいます。Krishna loves everyone equally, but he reciprocates, according to how we serve him. クリシュナは誰にとっても平等のお方です。けれども、クリシュナは私たちがしたことを返しをしようとなさいます。And he arranged all these childhood, it's described it, because Krishna knows that everyone especially likes childhood leelas. They love the activities. こうやって子供の頃の遊戯をたくさん繰り広げましたけれど、それはもうみんなが子供っていうのは、もう人は子供を好きだからです。Like sometimes in the kirtan, there's like when I was in Africa, the little children, they dance like really wild. でも、時々キルタの中でアフリカなんかもそうですけれども、小さい子供がもうものすごく踊ります。So I made a little reel and I put that on the Instagram and I get so many views. で、インスタに上げますと、たくさんの人が見ています。Or in Bali, there was two little kids and they had big mridungas and they were just playing them like really で、イン perfectly. ドネシアでは、2人の小さな子供がムリランガをものすごい叩いて、That one also got so many views. Congratulations, this one. それの再生回数はものすごいものでした。Because children are especially charming. というのは、子供っていうのは特に魅力的だからです。So Krishna wanted us to think about him. So he appeared as a child and did all these childhood pastimes because it's so easy to remember. But it's the highest meditation. で、子供になって、そして、みんなのその魅力を奪おうとして、でもこれが最も高い、瞑想でもあります。Then he made this whole month, where we're supposed to really get absorbed in this one particular childhood lila. そして私たちもそういう遊戯に、リーダーに没頭できるように。And the prayers that Prabhupada told us, offer a lamp somehow, where they're offering a lamp every day is just so much amazing benefit we can get from that. It's such a simple thing. で、毎日そのランプを捧げると。で、それによってもうすごく計り知れないぐらいの恩恵を得ます。And then this Damodarastakam, just think about it, そしてこの今歌ったダモダラシタカ、クリシュナのことを考えること、思うこと。So mention that. How is it that Krishna, fear personified, is afraid of Krishna, but Krishna is afraid of his mother's little stick? で、人格心であるクリシュナがヤショダンを恐れている。But he was charming everybody and entertaining everybody and the monkeys and, everybody. 魅了し、お猿さんたちも魅了し。And then he goes and he liberates these Nalakavar and Manigriva, who were rascals, but, because Narada Muni benedicted them, Krishna. そして、それでいて、悪質だったナラクベラ、マニグリバを救いました。So none of us are, very qualified. We're all trying to enjoy the material world and doing all kinds of sinful activities at some point in our life. But because Prabhupada begged Krishna, please help everybody, please, and Krishna's somehow arranged all these things at Prabhupada's request. But that's for all of us, all devotees. Nobody comes, barges their way in without Krishna's permission. で、
私たちはみんなその人生のいろんなところでもう悪いこともいっぱいして、本当はそんな資格なんかないんですけれど、しかしシューラ・プラッパーダがクリシュナにどうかみんなを救ってくださいというふうに祈ってくださったから、クリシュナはそのクリシュプラッパーダの祈りに応えてくださっているんです。私たち誰一人、More and more, we want everybody to come. We want the whole world to come under Krishna's shelter, under Govardhan. Lifted up Govardhan, he's lifting up the, something so that everyone can take shelter. 私たちクリシュナが持ち上げてくださった、ゴバルなんかを持ち上げてくださって、えっと、その中に私たちも、私たち全員がその中に、救いを求めて、シェルターとして、はい。I remember before I was a devotee, I always judge everybody very quickly. I don't like this person. Oh, this person's just wrong with this. I don't, you know. 私はディボーティーになる前に、献身者になる前に、もうすごくもう人の批判をするのが得意でした。あいつはここが悪い、あいつはここが悪いと。Then the first time I went to a big devotee festival, it was 初めて献身者の大きなお祭りに行ったとき、フェスティバルに行ったとき、so I was new, I was long hair and a dog and baby. 犬を連れて、But so many devotees would come up and they were all so friendly. でも献身者がみんな私のところに来て、とてもフレンドリーでした。And I had realization, Krishna helped me. I was thinking, previously I would look at this person and thought, I don't want to talk to them. で、以前は私はもうこんな人のこと、話をしたくないと思っていたんですけれども、But these devotees, there were so many different types of people, but they were all so nice because they were all talking about Krishna. そし So て、I thought, yeah, wow, this is amazing. 献身者はみんなすごく違ったんですけど、違った献身者だったんですけれども、でもみんなクリシュナの話をして、みんなとても幸せそうだった。で、クリシュナは Then 私 when we go for book distribution, same thing, if you're looking for the kind of people I think might be interested, I found many times those people were the most nasty. で、本配りもそうです。あ、この人絶対好きだなと、絶対読むなと思って使ってみたら、その人ほどひどい人はなかったと、そういうことがあります。But you never know. You just approach everybody and you find out. ですからもう誰がどうだかわからないわけです。でとにかくいろんな人に、すべての人にアプローチすること。By external shape of the body or type of dress or whatever, we can't know anything about someone. You? About you? Can't just decide about someone because of their, whether they're Indian or Japanese or Romanian or whatever. We can't judge. We don't know. で、外見からわからないということですね。頭を剃ってこんな服を着てるからどうだとか、インド人だからとか、日本人だとか、そういうことじゃなくて、外見、I ア don't プロー know. チと外 Going to 見 be the next person to really be surrendered to Krishna. ですごくクリシュナに身を委ねる人かもしれない。Gradually, we can get some, Krishna guides us. Okay, this one, that one, だん can だん see が導いてくださいます。that we have to look in the eyes and see the mind. で The も、eyes are, その目を見て、そして中を見ようとしないとなりません。and it did, we chant and we want everyone to hear the chanting. That's why we go out and chant. That's why で、we go out. 外に出て、唱えます。それはみんなに聞こえます。And if someone comes to the temple, that's Krishna sent them. そして誰かがテンプルに来たら、それはクリシュナが送ってくださった人です。And if someone is trying to be a devotee, then, it's Krishna's chosen them. そして、献身者になろうとしている人、それはクリシュナが選んだ方です。So we have to keep, please work together. ですから、一緒に、働きましょう。一緒に And 働き find service. There's enough service for millions of people. で、何百万人もの人に使いましょ And no one is better or worse because they have a position in society. If they're rich or they're the president or they're the
street sweeper, Krishna sees everyone equally according to their attitude of service. で、私はもうこの人はもう大統領だ、この人はもう道を吐く人だとか、いろんな風に聞きますけれども、クリシュナは誰のことも区別をしません。Someone can do more, someone can do less, but Krishna sees the attitude. で、たくさんの量の奉仕をできる人もいるし、ちょっとしかできない人もいるし、しかし、クリシュナが見ているのはその人の質です。Like the famous story when Ramachandra, when the monkeys were bringing back big boulders and mountain tops to make the bridge. で、ラーマチャンドラがランカーに道を作ろうとしたときに、もう大きなその猿なんかはもう大きな岩を投げ込んだ。And I think they say it was one little squirrel, けれども、確か小さなリスだったと思うんですけど、and he wanted to help, so he was pushing, little pebbles or grains of sand into the water. でもリスもそのお手伝いがしたくて、ちっちゃな小石かちっちゃな砂粒を投げ込みました。And Hanuman said, "You get out of the way, you're just making trouble. ハヌマンもちょっとのいてのいてそこ邪魔だからと言いました。What good are these little pebbles and sand going to do?" ちっちゃな砂粒投げて一体何になるんだと。But Ramachandra said, "No, Hanuman, he's doing what he can do, and it's the same as yours." でもけれども、ラーマチャンドは言いました。ハヌマン、それは違うと。リスはリスでできるだけ精一杯のことをしていて、お前たちがやってることと同じなんだとおっしゃいました。So everybody knows that story, but how many really, take it? この話は誰でも知ってることですけれども、でも一体どれだけの人がそれを本当に真剣に受け取るでしょうか。So it's not easy. That's the big test. Prabhupada said, your love for me will be tested by how much you can cooperate together. ですから、ここがテストなんです。プラパダはおっしゃいました。あなたたちが私を愛しているというなら、どれだけ協力できるか見せてください。Remember Kavichandra Swami, he said, Prabhupada has given us the most difficult tapasya. で、カダマカーナーさんが言いました。シュラプラッパーでは私たちに最高に難しい問題をくれたと。To work together, everybody work together. これはみんな協力するということだと。That's, what we don't like to do. これこそが私たちはしたくないといつも思っていること。We have a problem with that. 私たちはそういう問題を抱えています。No, I'll work with this one, but not that one. もうこの人とは一緒にやるけど、あの人とやるのは嫌だ。But no, with everybody. そうじゃなくて、みんなと一緒にやるんです。Okay, so try to remember it, and there's so many things in this Dhammadarastakam, but verse number 4, Varam Deva Moksham na Moksha Bading Ba Nachanyam Prineham Bharishada. It means, Krishna is the king of benedictions. He can give so many benedictions. で、クリシュナとここに書いてあるこの4番の意味は、そのクリシュナはたくさんの恩恵を与えることができる。But he said there's no use of any benediction, even Vaikuntha, or what to speak of heavenly planets or getting rich or becoming the boss or something. Those are all useless. けれど、例えば、バイクンタで永遠の命をもらっても意義がないと。ですから、この世界でお金がある、地位があるということなら、All I want is to see the face of Balakrishna. 私が唯一欲しい、たった一つ欲しいこと、それは、クリシュナのそのお顔を思っている。And we have similar prayers by so many devotees. で、この同じような歌がたくさんの献身者の歌の中にあります。There's Kolovich Sridhar, Lord Chaitanya, he said, I don't want, Lord Chaitanya said, I'll give you anything. I'll give you kingdom, I'll give you wealth, I'll give you heavenly planets, I'll give you Vaikuntha. He said, no. I just want to remember the face of Nimai stealing my bananas.
で、クリシュナはシュリラーに言いました。私は全てあなたに何でもあげよう、王国もあげよう、バイクンタもあげよう、どんな富でもあげよう。しかし彼はいえいえ、私はただただ2枚が私のバナナを盗んだ、その顔を覚えていた。So, we can supposed to learn from that. そこから学ぼうとしなくてはなりません。We just want to remember Krishna and what, 私たちが覚えていたいのはクリシュナだけです。and we're happy to see anyone else serving Krishna. そしてクリシュナに奉仕をする人を見るのは嬉しいことです。Look for the good in everyone. 誰にもいいこと。So we can keep saying it, but just keep, deeply study this prayer for 1 month, and so much can happen. この1ヶ月間、この歌の深い意味を一生懸命しっかり勉強しましょう。So, he's offering obeisance to the belly. Because, of course, he knows the belly of the baby Krishna is it's the same Mahavishnu, the まあ、universe coming from. この But also the popes and to Mother Yasoda and to, Radharani and Krishna and everybody. で、この歌の中に、例えば、もうお腹も、クリシュナの紐に結ばれたお腹、そのお腹もそう、で、マハビシュヌと同じ方ではあるんですけれど、その母ヤシュダも、もうたくさんのパーソナリティが出てきます。Okay. Okay. Any comments today? What are your comments? それでは何かコメントとか質問とかおありでしょうか。ハレクリシナ、ニタイさん。お世話になってます。ハリボ今ー、ニタイさん。ご心配かけました。昨日、マハラジのクラスがやっていただいて、はい。英語半分しか分からなかったんですけど、はい。で、グルマラジが経典の哲学的なとか説明して、後で今度、ご自分のその個人的な経験の話をしてくれたんです。他の国でどういうことがあったか。で、それで、すごく盛り上がって、クラスの後で、グルマラジに聞いてた献身者が集まって話をしてたのを見て、人っていうのは本当にこの個人的なパーソナルなリレーションの話とかにすごく興味持つんだなっていうことを改めて。Yeah, I think you gave them a class yesterday, and then you just talked about the philosophy, and also after that you just spoke about your own ハレクリ experience シナ、in other countries. So, and everybody got really excited. Even after the class, devotees got together and talking about you. So I just realized that the someone's personal experiences really makes people to be excited. あとモンゴマリーでさっきお話があって話してみないと分かんないっていうことで経験があるんですけど、船橋で結構酔っ払いのおじちゃんに本を渡して、それちょうどチケットを買って、その時はカードなかったんで、中入ろうとした瞬間にぶん殴られて、大したことなかった。で、殴られた？右の左の耳かな、バカンときて、でもうすごくイライラしてる感じだったんですけど、でその人がチケットを入れる瞬間にナイトバガバタ渡して、そしたらその本を買ってくれて、すごい。So in a class, you talked about about the book distribution. We don't know who we take books, and that reminds Nitai Prabhu about the story. It happened to him in Funabashi one day, and he was distributing books. And when he got the ticket to the of the train, and then the one guy who was in the drunk, just all of a sudden he hit Nitai Prabhu.
So the Nidai Prabhu, and when he was going to go enter the train station, that the Nidai Prabhu immediately gave him a book, and then that the person gave him money. He purchased the right of Bhagavatam. So we really don't know who will take books. だからアプローチしてみないと本当に分かんないっていうことは、We don't know until we approach. やってみないと分かんない。That's true. Yeah, so we just approach everybody in a friendly, nice way because we never know です who's から、 in わからない who's みんなに、できるだけ higher. 近づいてアプローチするべきですね。It's all up to Krishna in their hearts, so we pray to Krishna. クリシ Please ナは help these people. 宿っていますから、そのクリシナに祈るべきです。 And devotees also, we have a tendency to judge devotees even. I don't like this one. This one said something to me 100 years ago and I didn't like it. So I'll never forgive him. I'll never be happy. And anyone who's his friend, I won't like them. The mind is so nasty. Kali is so expert to infiltrate. デボティもそうです。デボティの、それぞれのデボティの中にも、ハートにもクリシュナが宿っているわけです。ですから、その前に以前にされたことをもう何百万年も前にされたようなことを、あいつがあんなことやったから嫌いだっていうふうに、そうやって思っているんじゃなくて、それぞれのデボティのハートの中のクリシュナに使えることです。Is this picture showing up on the screen? で、この写真見えますか？今映している。Everybody can see 皆さん見えますか？ Yes。 the picture of the Kirtan Mela. フィルターメールの写真ですね。So that everybody looks so happy. みんな本当にハッピーに見えます。 Why is so happy? どうしてこんなにハッピーに見えるんでしょうか？ Someone asked me, there's a web page, a Kirtan, anyway, Kirtan group. So someone said, he's like kind of a new devotee. He said, how come, you can feel so not happy and tired, but after Kirtan, at least for an hour, you feel really good. Why is that? で、みんななんかすごく疲れて、なんかそういうのがあるのに、このキルタンの後っていうのは何時間もキルタンした後なのに、なんでこんなにみんなハッピーそうなんだと。This is because, when you're chanting, you're with Krishna. He's Paramananda. So you get. その時はクリシュナがいらっしゃる。クリシュナがパラマナンダです。It's just like if you go out in the winter and the cold, you feel cold. If you go out in the winter when it's very cold, you feel cold. 例えば、冬に外に出るととても寒さを感じますよね。And if you go inside where it's warm, you feel warm. So, 変 by な association, so if you're chanting, you're associating with Krishna, and you forget all your prejudices, and you just think, wow, this is so wonderful, and all these devotees are dancing so nicely. But then after hours, so we might forget. で、唱えていると、そこに That one would not be, this one would go to tune. 経すとまたそれを忘れてしまう。But to see how happy everyone is, so that's why we're saying more kirtan, more kirtan, more と kirtan. にかくでもこの写真から分かるようにみんなとってもハッピーそうです。ですから私はいつももっとキルタンをしなさい、もっとキルタンをしなさいって言うんです。And we should feel sorry for those who don't come instead of thinking, why don't they come? There's, they should come. We should think the poor person suffering. このユーキルタンに集まらない人に、あいつなんでこんなの、なんでこんなのって考えるんじゃなくて、その人たちが気の毒だなと思ってあげる、同情するべきです。So we should be happy. Somehow Krishna has given us a nice temple room to have kirtan. で、クリシュナがこんなみんなで集まって唱えることができる素晴らしい、テンプルも与えてくださいました。And if we can attract 1,000 people, then he'll give us a bigger room. では私たちはもっと何千人もの人を魅了することができた。そしたらもっともっと大きなゲルタメができます。Somehow or other he can do that. どういうふうにしてか、またすることができます。
He could, kill Putana. He could lift Govardhan Hill. He could do so many things. クリシュナは殺すこともできたし、ゴバーダンヒルを、丘を持ち上げることもできたし、クリシュナは何でもおできるんです。Krishna is in everyone's heart. So when we're approaching people, we're approaching Krishna. そのクリシュナがすべての人のハートの中に宿っていらっしゃるんです。ですから、Why 人に近づ we いて、go out, we do kirtan outside, and we try to give people books, and we become very happy because Krishna in the heart is very happy. ですから私たちが人に近づいて、クリシュナのことを話したら、そのクリシュナの中に、皆さんのその人たちの中に、ハートの中にクリシュナがいるので、クリシュナが近づいてきたことを喜んでくださいます。So we see in that picture, everybody's completely happy and together, but they're not all people that would be best friends if they weren't devotees. They would probably never want to talk to each other. で、ここでこういった写真で見ると、本当にみんな幸せそうですけど、でもだ United. からといってこの人たちがお互いに常にそのよく思ってやってるわけじゃない。Because we're united by the kirtan. でもこうやってこう一緒に一つになって、 Krishna in the center, and everything would be wonderful. そうすれば全てが素晴らしくなります。The Christians, they have they wear a pennant sometimes. It says WWJD. WWJD。What would Jesus do? 時々キリスト教の人はね、こういうことを言うそうです。WWJD で、What Jesus did とか。だから、イエス・キリストは何をしたかということです。 They're looking to Jesus as a perfect example. で、イエス・キリストっていうのは完璧な例です。And so we should also, what would Krishna do or what would Guru do? ですから私たちもグルは何をしたかと、プラッパダは何をしたかと考えるべきです。Because many circumstances come where, it's difficult for us. で、というのは、いろんな状況がやってきて、時にはものすごく難しい状況がやってきます。But we have to learn to, just like anybody, if someone wants to be the athlete champion, they have to practice. The practice is not so happy sometimes. で、例えば何かでチャンピオンになる人がいますけど、チャンピオンになるっていうのはめちゃくちゃ練習したわけで、チャンピオンになるための練習っていうのは本当にそんなに楽しいものばかりではありません。They get so tired and the coach is saying, one more time, one more time. もう疲れ果てても、もう一回だけ、もう一回だけと思ってやっています。But if they want to become the champion, people practice playing the guitar until their fingers are bleeding. で、ギターが上手くなるためには、ギターを弾いて、指から血が出るまで練習して。You can become more expert. そうやることによって、すごく上手くなります。So anyway, we want to practice, cooperating とにかくみんなで、協力しましょう。for the good. Everybody has so much good. Everybody has also not good. みんな、良いところも悪いところもあります。But devotees are all getting purified. でも、献身者はみんな浄化されます。So we should look at our own. Sometimes we want to look at all my own good qualities and neglect all my bad qualities and think everybody should see the good in me. But it should be the way around. 私たちはともすれば、自分のいいところばっかり見て、人の悪いところばっかり見てしまいがちです。And then we get the more we give mercy, the more we get mercy. で、与えれば与えるほど慈悲がもらえます。All right, so any more comments or questions? では、他に、コメントとか質問とかおありの方いらっしゃいますか？ Let's see who's here today. 今日はどなたがいらっしゃいますか？聞いていらっしゃいますか？ I'm afraid not many because many went to なんていうんだっけあれ、retreat with such a level brother to Okutama or somewhere. Not, What? many devotees went to Okutama with such a Prabhu.
as a retreat, they said, for a few days. So All right. they can't attend class. Takayama? 奥多摩 奥多摩. Oh, where is マウンテ it? Yeah, Really? countryside. Well, that's Actually, I don't know where. I've never been to. okay. We got the from the Bhagavad Gita that, with Anup Prabhu's concert. Anandamurti distributed 50 books. Yugala Kishore, 40. Miho Matsui, 15. Miho Utsuda, 10 books. And Ayumi, 7. Wow. 大阪では、そのアナナムーティさん50、ユーガラプリッティさん40で、たくさんのバガバタギータが加えたそうです。So that's 122 books already. それでもう122冊になります。Then, but I don't know about Tokyo. I don't even know if you got the books yet. I know some of the devotees didn't even get them. まあ、東京はどうなってるのか知りませんけど。You mean which books you're talking about? Bhagavad Gita? From where? So anyway, let's distribute the books. It's very important to reach out to people. これはとても重要なことです。And in order to distribute books, we have to become humble and tolerant. 本を配るためには、忍耐、それと謙虚にならなきゃなりません。That's why it's a recommended sadhana. ですから、サダナを進めています。Okay. Okay, so thank you very much. ご清聴ありがとうございました。Srimad Bhagavatam い ki ジャイ Damodar Leela ki ジ jai. ャイ Govardhan Leela ki ジャ jai. イキノミチャンタラグルマラジキ Today, today is Kishori Devi Ai's birthday. よりの誕生日 Yeah. よりデイビーマタジキじゃあ、ジャイ何歳あ、いいか。おめでとうございます。 Okay. So have a special kirtan to celebrate birthdays. Everything we do, we celebrate by kirtan. Someone dies, someone gets married, someone's born. なんか貴重なことがあると、とにかく何があれ、キルタンをします。誰かが結婚した、誰かが亡くなった、お誕生日、何でもキルタンをします。There's always a reason to have kirtan. 何の There's always a good reason to have more kirtan and celebrate something. 何かお祝いするっていうのは、キルタンをする。 Okay. Bye bye. Srimad Bhagavatam.